Yine güzel bir günden Ödemiş'ten herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hatice Taşkoyan ile Hobi Saatindesiniz. Yapımını daha önce paylaştığım, aşama aşama sizlere anlatmaya çalıştığım yeni doğan damat takımı projesine kaldığımız yerden devam diyelim. Sırasıyla birincisinde yeleği, ikincisinde bere ve papyonu anlattım. Bugün de sizlere kombine olarak bu güzel sevimli pantolonun yapımını anlatacağım. Dördüncü videoda da bu patiklerin yapımını paylaşacağım. Birinci ve ikinci videoları izlerseniz malzeme listesini orada belirtmiştim. Yelek, bere ve patikler için 2 yumak gitmekte. Kartopu Punto Kids yumağını kullandım. Pantolon için de aynı şekilde 1 yumak gitmekte. Renk alternatifi olsun diye tabii ki ben ikinci kombin olarak da çalışmıştım. Bunun için Nako'nun Natural Bebe yumağını kullandım. Bere, patik ve yelekler için 2 yumak. Pantolonu için de Alize'nin Soft Happy Baby yumağından bir tane gitti. Malzemeleri daha iyi takip etmek için birinci ve ikinci videoları izlemenizde fayda var. Şimdi gelin hep birlikte pantolon yapımına geçelim. Yeni doğan damat takımı pantolonu için sizlere fikir vermesi açısından bir parçasını ben ördüm. Teknik olarak ters örgü, düz örgü ve lastik ve 3,5 nolu şişleri kullanarak bu parçayı çalıştım. Yapımı oldukça basit. 3,5 nolu şişe ilk başlangıç olarak 23 ilmek atıyoruz ve 12 sıra 2 ters 1 düz 2 ters 1 düz örelim. Ve ben daha iyi anlaşılması örgüye yeni başlayanlar için de bu şemayı çizdim. Açıklamaları da önlü arkalı yaptım. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. 12 sıra 2 ters 1 düzden sonra bir diş kıvırma payı olarak ikiye katlanma izi olarak bir diş haroşa yapıyoruz. Gidip geliyoruz ve ondan sonra da lastiklerin yönünü değiştirerek tekrar 2 ters 1 düz devam ediyoruz. 13 sıra. Şimdi ben zaman kazanmak açısından 12 sıra örmüştüm. Bir diş haroşa gidip gelelim. Ve şimdi bir diş haroşa çalışıyoruz. Haroşaları ben ip öbür yönde olarak örüyorum. Bir diş haroşa 2 sıra demek. Düz örgü olarak ip öbür yönde gidip gelelim. Bir diş haroşanın sonuna geldim. 2 sıra örmüş olduk. Kıvırma izi oldu. Şu. Şimdi 2 ters 1 düz 2 ters 1 düzün lastiğin kıvrıldığında devam ettiği hissini vermek için tam tersini çalışıyoruz. 2 tersin üzerine bir diş haroşadan sonra kenardan 2 düz, bir düzün üzerine de bir ters, tam tersini yapıyoruz. İpi öbür yöne çevirip 2 tersin üzerine 2 düz ilmek. Evet. Tekrar bir düzün üzerine bir ters. Yine 2 tersin üzerine 2 düz yaparak bu lastiğin tam tersini çalışıp 13 sıra örüyoruz. Bir diş haroşadan sonra 13 sıra lastiğin tam tersi 2 düz 1 ters 2 düz 1 ters ördüm. Saydığımızda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 şişteki ilmeklerle 13, alttaki 12, bir diş haroşayı bu şekilde paça olarak çalıştık. Şimdi çevirelim. Örgümüzün ön yüzü burası olacak. Çünkü bu kıvırma yerinden sonra katladığımızda bu şekilde görünecek. Burası gibi. Lastikten sonra üst kısma geçelim.
Şemayı da takip edelim. Şimdi buradayız. Her iki kenardan birer ilmek arttıralım. Ve alttaki lastik kısmındaki ikişer ilmeklik ters kısımlarından da birer ilmek arttırarak alttaki 23 ilmeği burada toplamda 33 ilmeğe çıkaralım ve bir ilmek düzlüğü de ortada ütü izi olarak devam edelim. Bir ilmek kenardan atarak örgümüze ters örgü olarak devam ediyoruz. Lastikten sonraki üst kısım için ikişer ilmeklik terslerde de ilmek arttıralım. Bu ilmeğin yanındaki alttaki ilmekten şişe geçirip bir ilmek arttırarak bu düzleri de ters örelim. Ters kısımlarda birer ilmek arttıralım. İlmek dolayarak da yapabiliriz. İlk tersi örüyoruz. İkinci tersin altından ilmeği çıkarıp şişe geçirip arttırma yapabiliriz. Tekrar bu düzü ters örelim. İki terslik kısma geldim. Burada da ikinci tersten ilmeği alalım ve örelim. Bunu da ördük. Bu kenarda saydığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ilmeğimiz oluyor. Ve bir ilmek düzü örüyoruz. Ütü izi. Diğer yanda da aynı şekilde terslerde birer ilmek arttıralım. En sonunda da bir ilmek atalım. 16 bir düz 16 toplamda 33 ilmeğimiz olacak şekilde planlayalım. Planladığım şekilde diğer kenardan da ilmekleri arttırdım. 16 bir düz 16 toplamda 33 ilmeği örnek olması açısından ben biraz ördüm. Tersleri ters, düzleri düz. Örgünün pantolonun ön yönü burası, arka yönü de burası ve mezura ile ölçü vermek istiyorum. Şemayı da takip edelim. 35 sıra bu lastikten sonra saydığımızda tersten saymak kolay. Şu şekilde saydığımızda 2, 4, 6, 8, 10 diye saydığımızda A kısmına kadar 35 sıra örelim. Mezurayla da ölçersek toplu iğne olan yere kadar 10 santim örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. Her iki paçayı da bu şekilde çalıştıktan sonra A kısmına gelelim. Anlattığım şekilde her iki paçayı da ben ördüm. A kısmına kadar 35 sıra ve mezura ile ölçü vermek gerekirse lastikten sonra 10 santim. Örgümüzün ön yönü burası. 35. sırayı ördük her iki tarafta da ve çevirelim. 36. sırada bu paçayla bu paçayı birleştiriyoruz fakat ortada bir ilmek atarak. Örgünün arkasında düz örgü kısmında ilk paçadan düzleri düz, tersi ters olarak örmeye başlayalım. Ve ortadaki önde bir düz, arkada bir ters görünen yeri de örüp sıranın sonuna kadar düz örelim. Birinci paça sıranın sonuna geldim ve ortada bir ilmek atalım ve diğer paçayı da alıp tekrar aynı şekilde devam edelim. Düzleri düz, tersleri ters olarak sonuna kadar örelim. Tekrar burada da yine tersleri ters, düzleri düz sıranın sonuna kadar ortadaki bir ilmekle birlikte tamamlayalım 37. sırayı ve 38. sırada artık A çalışmasına başlayalım.
35 sıra 10 santim ördükten sonra örgünün arkasında düz örgü kısmında iki paçayı ortaya da bir ilmek ilave ederek birleştirdim. Örgünün ön yönü burası, ters kısmı, örgünün arka yönü, düz örgü kısmı da burası. Şemayı yakından inceleyelim. Kırmızı yazılı olan yerler örgünün ön yönü, ters örgü kısmı. Siyah yazılı olan yerlerde örgünün arka yönü, düz örgü kısmı. Kırmızı yazılı olan yerlerde ters düzü düz kesme işlemi yapmıyoruz. Ama her iki paçayı birleştirdikten sonra pantolonun arka kısmı düz örgü kısmında 5 kez ortada 3'er ilmeği birlikte kesiyoruz. Ben şimdi 37. sırayı örüyorum. Ters biraz ördüm. Ortadaki dikiş izi yerine geldim. Tekrar bir düz. Yine aradaki bütün ilmekleri ters, düz, ters örüp arka kısma gelelim. Örgümüzün arkasında 38. sırayı da ben başladım ve düzleri düz, tersi ters. Ortadan da 15 ilmek düz ördüm. Burada 16, bir ters, 15 düz ördükten sonra ortadaki 3 düzlük kısma geldim. Şemayı da yakından inceleyelim. 38. sıra örgünün arkası düz örgüde 16 düz ör, bir ters ör, 15 düz ör, 3 kez 15 düz, bir ters, 16 düz olarak tamamlayalım. Bu A kesimini yaparken bu 3 ilmeğin ortasındaki ilmeği alalım ve diğer en baştaki ilmeği gerisine aldıktan sonra yer değiştirerek birlikte keselim. Burada bir çizgi oluşmasını sağlıyoruz. Tekrar 3 ilmek kestikten sonra 15 düz örelim. Bir ters, 16 düz örerek 38. sırayı tamamlayalım. 39. sırada örgünün önünde ters örgüde hiçbir şey yapmıyoruz. Bu şemayı takip ederek siyah yazılı olan yerlerdeki 5 kez kesimi yapalım. Anlattığım şekilde örgünün arkası düz örgü kısmında 5 kez 3 ilmeği birlikte kestim. Ortadaki ilmeği başa alarak burada 16 ilmek, bir ters ve en son 5. kesimde artık 11 kaldı. Burada da 11, bir ters, 16 ilmek şu şekilde. 16 düz, bir ters, 11 düz, 3 kez 11 düz, bir ters, 16 düz. Bu şekilde tamamladık ve daha sonra şemayı da takip ederek A'dan sonra 11 santim 40 sıra örüyorum saydığımızda. Tersi ters, düzü düz olarak ve daha sonra lastik kısmına gelelim. 16 ilmek ters, 1 ilmek düz, 23 ilmek ters, 1 ilmek düz, 16 ilmek ters, toplamda 57 ilmeği şemayı da takip ederek A'dan sonra 5 kez kestikten sonra 40 sıra mezura ile de 11 santim ölçtüğümüzde gelen yeri ben ördüm. Şimdi sıra lastik kısmında. Lastiğe geçmeden önce şişin girişinde bir ilmek, çıkışında da bir ilmek arttırıyoruz. Toplamdaki 57 ilmeği 59 ilmeğe çıkarıp arttırdığımız ilmekle birlikte 2 ters, 1 düz, 2 ters, 1 düz, 2 ters, 1 düz olarak bu düz çubuğu da devam ettiriyoruz. Araları da aynı şekilde 7 sıra bu şekilde lastik örüyoruz ve bir sıra çizgiye gelelim. Her iki kenardan birer ilmek arttırıp 2 ters, 1 düz, 2 ters, 1 düzü 59 ilmeği 7 sıra ördüm. Şimdi örgünün arka yönünde ve düz örgü kısmını geçip bütün ilmekleri tamamen ip öbür tarafta olacak şekilde düz örgü örelim. Bu şekilde ön tarafta şu çizgiyi yapmış oluyoruz. Sıranın sonuna kadar
düz örgüyü örelim. Bir sıra düz örgüyü ördüm. Çevirelim. Örgünün ön yönündeyiz. Ve bir sıra ters göründü. Kıvırma çizgisi oluştu. Bu aşamadan sonra fonda da gördüğünüz gibi 6 sıra düz örgü örüp düzü düz, tersi ters ve 7. sıra örgünün önünde bütün ilmekleri normal gevşeklikte kapatalım. Şimdi ne yapıyoruz? Artık 6 sıra düzü düz olarak, tersi ters olarak örüp 7. sıra örgünün önüne gelelim. Bir sıra kıvırma çizgisinden sonra 6 sıra düzü düz, tersi ters ördüm. Örgünün önünde ve düz örgü kısmındayım. Ve 7. sırada ilk ilmeği örelim. Artık normal gevşeklikte kapatalım. İlk ilmeği ördüm. İkincisini de örüyorum. Ve ilk ilmeği ikincisinden geçirelim. Tekrar yanındakini örelim. Bu şekilde normal gevşeklikte kasmayacak olarak keselim. Bir parçasını daha önceden örmüştüm. Diğer parçasını da hem şemaya bakarak hem de örneğe bakarak hep birlikte ördük. Şimdi sıra dikişinde. Pantolonumuzun üst kısmını keserken ipi fazla bırakıp etamin iğnesine geçirebiliriz. İki türlü dikebiliriz. Ters örgü kısmı, yani örgünün ön yönü üst üste gelecek şekilde çevirip örgümüzün arkasından, kenardan bir ilmek içeriden makine dikişi yapabiliriz. Ya da masaya yatıralım. Her ikisini de yatırarak üstten dikebiliriz. Üstten yatırarak dikerken ben de her zaman zorlanmaktayım. Biraz itina gerekiyor. Farklı iple göstermek istiyorum daha iyi anlaşılması açısından. Ve karşılığını bulması için 10'ar sıralık yerlere bir iğne aşağıya kadar geçirelim ki kontrol etmek için. Kırmızı bir ip geçirdim ve bir ilmek içeriden alttan ipimizi çıkaralım. Tekrar bu alttan geçirip bir ilmek içeriden ipimizi geçirdiğimiz yerden bir sıra yukarıdan çıkaralım. Karşılığında tekrar karşısına geçirip bir sıra yukarıdan yine bu tarafa gelip ipin çıktığı yere iğneyi geçirip bir sıra yukarıdan yine karşıya ipin çıktığı yere iğnemizi geçirip bir sıra yukarıdan tekrar karşıya ipin çıktığı yere iğnemizi batırıp bir sıra bir ilmek içeriden aynı yöntemle karşıya geçiyoruz. İpin çıktığı yere iğnemizi batırıp bir sıra yukarıdan tekrar karşıya geçiyoruz. İpin çıktığı yere iğnemizi batırıp bir sıra yukarıdan. Tabii ki bunları bir ilmek içeriden çalışıyoruz. Bu şekilde dikelim. İpimizi çekelim. Bakınız belli olmamakta. Bu yöntem ile toplu iğnelediğimiz yerleri karşı karşıya gelecek şekilde dikelim. Şu birinci lastiğe kadar, ondan sonra da iç kısmından burayı dikelim, kıvrılmasını hesap ederek. Yatırarak dikmeye önem verelim. Örneğin 10 sırada bir toplu iğne, 10 sırada bir toplu iğne kontrol edelim. 10 sıra, burada 7 kaldı, burada da 7. Dikerken de aynı kırmızı iple gösterdiğim gibi devam edelim.
Kıvırma çizgisine kadar diktikten sonra bu kez çevirip bu kısımdan üstten dikelim. Bir yan parçayı ben diktim. Birinci lastik kısmına kadar, daha sonra çevirerek iç kısımdan diktikten sonra tersinden de ipini fazlalıkları dikerek makasla temizleyelim. Diğer kenarı da aynı şekilde yatırarak dikelim. Burayı da ve A kısmını, daha sonra iç kısımdan da bunu 1 santim lastik geçirme yeri bırakarak dikelim. Dikişini anlattığım şekilde tamamladım. Beline iç kısmı diktikten sonra 1,5 santim eninde yumuşak bir lastik geçirdim. Ve çok güzel bir pantolon oldu. Bence sevimli. Diğer rengi de evet, yeni doğan damat takımı projesinin 3. videosunu da bugün sizlerle birlikte çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de üzerine birçok fikirler katarak daha güzelini çalışacağınızdan eminim. 4. videoda patik yapımında buluşmak üzere. Şimdilik İzmir Ödemiş'ten hoşça kalınız ve sevgiyle kalınız diyorum.